Ssalamu ɛlikum, azul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer Issin TV. Ṣaḥa lefṭur-nnun neɣ ṣṣḥur-nnun akken i ken-tufa teswiɛt. Mazal ad nettkemmil deg sensla n tnecraḥt imi semmaɣ Ṛwu taḍsa. Yan i d-inernan d imaynuten, ansuf yes-wen. Ma lla tura kan i s-tfaqem i la chaîne-nneɣ, tebɣim ad tekkim ɣer ɣur-neɣ, attan lbuṭu tazeggaɣt abonner seddaw la vidéo, mreḥba yes-wen. Akken i nuɣ tanumi, ad ken-d-smektiɣ daɣen ur sehhut ara les j'aime d les commentaires, d aya i ɣ-d-ittaken lkuraj i wakken ara nkemmel deg leqdic am wagi. Ad nebdu deg la blague i ɣ-d-ceyyɛen sin yimdukal-nneɣ, yiwen d Mass Meddur Munir si Fransa, wayeḍ-nni d gma-tneɣ ṣṣɣir Ayt Ɛezzuz si Tmeẓrit, lawilaya n Bgayet, iceyyeɛ-aɣ-d yakan les blagues ussan iɛeddan. Ad sen-iniɣ aɛṭikum ṣṣaḥa, atan ad zwireɣ deg la blague-nwen. Kunwi daɣen ittferrijen, ad d-ittṣenniten, ma la tesɛim kra n les blagues yelhan, izeddiyen, nezmer ad tt-id-nesɛeddi dayi, ur s-kkatet ara tizelga. Tanemmirt. Yiwen n ccix n lǧameɛ iruḥ ɣer yiwet n temdint ur issin ara deg leɛmer-is, iqsed ad iruḥ ɣer la poste. Amezwaru i yemmuger d asekran, inna-yas: "Wicqa mmi, ssken-iyi anda tella la poste." Inna-yas: "Iyya ad dduɣ did-k arma d amkan." Ihi mi teddun deg ubrid, iserreḥ-it belli yesker. Lammi iwweḍ ɣer lpusṭa, inna-yas: "D tayi d lpusṭa a ccix." Inna-yas ccix-nni: "Ad iketter Rebbi lxir-ik a mmi." Inna-yas: "Semmeḥ-iyi kan a mmi, ma ulac aɣilif, ad k-d-ssekneɣ abrid n Rebbi." Inna-yas usekran-nni, inna-yas: "Abrid ɣer lpusṭa ur t-tessineḍ ara, ay tettiniḍ abrid ɣer Rebbi." Kra imusnawen n la psychologie bɣan ad jerrben aniwa i iqessiḥen ɣer wayeḍ, d argaz ɣer tmeṭṭut-is neɣ d tameṭṭut ɣer urgaz-is. Zwaren deg urgaz-nni, fkan-as taḥerrast, skecmen-tt ɣer ucamber. Nnan-as: "Ma tenɣiḍ tameṭṭut-ik, ad k-d-nefk 1 000 000 n dular." Kra n teswiɛt kan akka, irwa-d asqerb deg tewwurt n urgaz, iffeɣ-d. Inna-yas: "Awah, sya, sya, ur zmireɣ ara, ur sɛiɣ ara lkuraj." Fkan-as taḥerrast i tmeṭṭut-nni, rran-tt daɣen ɣer ucamber, bellɛen-d tawwurt. Kra n teswiɛt kan, teslan i usqerb daɣen. Ldin tawwurt, ufan d tameṭṭut-nni, terwa-d acennef fell-asen. Tenna-yas: "Oh, ziɣ tettmesxirem fell-aneɣ, taḥerrast-nni tefkim akken ur tekkat ara. Wellah alammi d-qṭiɣ ccɣel-iw s ukersi." Ṭṭallen akka, ufan aziɣ tenɣa argaz-nni, aqerruy-is ittcercur d idammen, tfeddex-it akk. Yiwen wegraw umezgun neɣ le groupe théâtral sɛeddan-d akka yiwet n tceqquft, lmesraḥiya. Lammi tfuk, nnan-as i umḍebber n tiyatr-nni, nnan-as: "D acu i tenniḍ deg tceqquft ay d-nesɛedda akka, d lɛali-tt?" Inna-yas imḍebber-nni, inna-yas: "D lɛali-tt." Inna-yas: "D acu kan, ad ken-neṣḥeɣ i ubrid i d-iteddun. Anida akken argaz inɣa tameṭṭut-nni s ssem, ilaq ad tt-ineɣ s terṣaṣt, bac akk ad ddkulen yan ittferrijen." Inna-yas: "Deg wussan n Rebbi ad tafeḍ imdanen akk ur ɛlimen ara lweqt i d lweqt n lefjer neɣ lweqt n lmeɣreb. Alma d Remḍan ad ɛelmen s ddqayeq, s les secondes. Ɛelmen uma lweqt ad d-itteffeɣ ccix deg uxxam-is." Yiwet n temɣart temmuger ccix n lǧameɛ n tẓallit. Tenna-yas: "A ccix, iḍelli tɣabeḍ." Tenna-yas: "D tidet, amek i tɛelmeḍ?" Tenna-yas: "Labud nuɣ tanumi a ccix, mi ara teddent lɛaṣer, imir i nesrusa nekni taccuyt. Ma d iḍelli akken ur teddint ara lɛaṣer, wellah ar iɛreq-aɣ lweqt, lammi qrib d lmeɣreb s wamek i nessers taccuyt." Inna-yas ccix-nni, inna-yas: "Lɛaṣer a ḥaǧa imugg-d i ṭṭaɛa Rebbi, i tẓallit, mačči i teccuyt." Ussan imezwura mi xedmen le confinement f lehlak-ayi n Corona, ittaqway lɣaci deg les chaînes ɣer ssmid. Deg yiwet la chaîne akka ɣer ssmid, iqwa lɣaci, iqwa udemmer, umbeɛd illa yiwen deg-sen dinna d arxayan, d agezlan, iṭall akka ɣer yiwen d aɛlayan. Inna-yas: "A Mass Saɛdi, terwiḍ l'oxygène, nekki d aqwel-iw dayi." Yiwet n tdukli, ɛerḍen-d yiwen n lprofisur d ameqqran i wakken ara d-ixdem la conférence f ccrab, bac ad d-ibeyyen i yan itessen ccrab d acu d ḍḍerr i yesɛa ccrab-ayi ɣer umdan. Deg tama nnaṭnin, ɛerḍen-d daɣen kra wi llan alcoolique deg temdint-nni ad iḥḍer. Lḥaṣilu, lprofisur ibda la conférence-is, ifka-yasen-d lmital bac ad fehmen. Iddem-d zdat-s kra n tkeččawin deg lkaɣeḍ, irni issers-d ṭṭas n ccǧaǧ iččur d ccrab. Iddem-d tikeččawin-nni, ismar-itent ɣer ccrab-nni. Kra n teswiɛt kan akka, tikeččawin-nni uɣalent d ulac, isserɣ-itent l'alcool-nni. Iqleb-d imir ɣer lɣaci-nni, inna-yas: "D acu i tfehmem akka tura?" Ssawlen-d akk f yiwen lǧawab, ad s-tiniḍ msefhamen. Nnan-as: "Nefhem belli win isɛan tikeččawin deg uɛebbuḍ-is, ilaq ad isew ccrab." Illa yiwen uẓeṭṭal, iruḥ ɣer umeddakel-is i t-icban, inna-yas: "Bɣiɣ ad zewjeɣ, efk-iyi-d nnaṣiḥa." Inna-yas-d umeddakel-is: "Nnaṣiḥa ara k-d-fkeɣ ay ameddakel," inna-yas, "ur ttaɣ ara tameṭṭut isehlen, ma la tuɣeḍ kan ad tettru, ad tecteki i imawlan-is." Inna-yas: "Aɣ-d tameṭṭut i yuɛren am keččini." Inna-yas: "Bac uma la temsefqaɛem, kečč ad tewteḍ, nettat ad tewt, win ittwaɣelben ad issired iqbac." Yiwet n tmeṭṭut mi tettkerrib, tḥuss i yiman-is ad temmet, tenna-yas i urgaz-is, inna-yas: "Mi ara mmteɣ ay argaz, ɛahed-iyi ur tɛawdeḍ zzwaǧ alamma yekkaw wakal-nni uẓekka-inu." Inna-yas: "Kkes aɣbel, wellah alma xedmeɣ s lewṣaya-inem." Kra n teswiɛt kan tessufeɣ ṛṛuḥ temmut. Umbeɛd argaz-nni, yal taṣebḥit ad d-ikker ad iruḥ ɣer uẓekka n tmeṭṭut-is ad isfiqed, ittaf-it ibzeg. Ɛeddan wussan, ɛeddant ssmanat, ɛeddan lechuṛ, mazal akal-nni ittaf-it ibzeg. Inna-yas: "Amek akka-yi? Wayi d ayen ur iqebbel leɛqel." Iɛeddi yerr-d deg lbal-is azekkuya ad ibekker kter wussan nnaṭnin, ad iruḥ akken deg ṭṭlam qbel ad tefrari tafat. Azekkuya imir ibekker ṣṣbeḥ tafejrit akken deg ṭṭlam qbel ad tefrari tafat, yufa aziɣ d gma-s i yesswayen aẓekka-nni. Nni-as: "D uletma i yi-d-iweṣṣan akka." Yiwen uqcic iruḥ ɣer umɣar azemni, inna-yas: "Nṣeḥ-iyi." Inna-yas-d umɣar azemni, inna-yas: "A mmi, ma tebɣiḍ ad tɛiceḍ tamɛict n liser," inna-yas, "ilaq a mmi ad tṣebreḍ, ad tessiwsɛeḍ ul-ik, ur tfeqqɛeḍ ara akken bɣu tas-d teswiɛt." Lemmi ifuk umɣar azemni nnaṣiḥa-ines, aqcic-nni inna-yas: "Tfuh!" Iččur-as udem-is d tisusaf. Amɣar azemni mazal zi-s kra n lǧehd, iṭṭef-it-id, isexbabez-it deg lqaɛa. Inna-yas uqcic-nni: "Wellah ar deg tazwara ɛelmeɣ belli teskiddibeḍ." Inna-yas urgaz i mmi-s, inna-yas: "Efk-id kan a mmi lpurṭabl-ik." Iddem-d uqcic-nni lpurṭabl-is, rapide, irwa supprimer, irwa formater, umbeɛd ifka-yas-t-id. Inna-yas: "Ax a baba, ur sɛiɣ d acu ara ffreɣ fell-ak." Umbeɛd baba-s iddem lpurṭabl-nni, iṭall akka kan, inna-yas: "Ax a mmi, d ayen bɣiɣ kan ad ɛelmeɣ acḥal ssaɛa." Mmi-s imir teṭra-yas am win isekren. Tura ad wen-d-fkeɣ kra n les blagues n yiwen n ccix n lǧameɛ irna d lḥaǧ deg la région-nneɣ, isɛa xilla les blagues, ad t-idker Rebbi s lxir, ad t-icfu Rebbi. Inna-yas: "Lqawaɛid n lmakla xemsa: les frites, d tbagiṭ, d uyaziḍ, d wul, d tasa ɛla man istaṭaɛ." Tusemma ɣlayet amzun d lḥiǧ. Nnan-as: "D acu i tettḥibbiḍ ad teččeḍ a lḥaǧ?" Inna-yas: "Ɛendi frigidaire, neɛref wac ndir." Yiwen wass immuger-it umeddakel-is si Wida Fili iteddu ɣer ssuq. Inna-yas: "Anda i tettedduḍ akka a lḥaǧ?" Inna-yas: "ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟" Mi ara ddmen lmeyyet deg lǧanaza ɣer temṭelt, deg tmurt n Leqbayel sɛan lɛada lecyax-nni ttawin-d yiwen ucewwiq qqaren-as lburda. Lemmi d yiwen wass tella lǧanaza deg lǧiha-nni, lleḥn-nni i yuɣen tanumi ttawin-tt-id teɛreq-asen. Lemmi tɛedda lǧanaza, isteqsa yiwen ccix-ayi. Inna-yas: "Ass-a ya lḥaǧ tbeddlem-as i ucewwiq-nni, acumi?" Inna-yas: "Lawed lmeyyet n wass-a d imigri, uwemmaṭ-ihin." Sin yergazen d yan ixeddmen deg la devise ḥeḍren i lǧanaza. Mi d-wwḍen ɣer lmeɛruf, ccix ideɛɛu, irgazen refden ifassen-nsen, sin-ayi mazal heddren f devise. Inna-yas yiwen i wayeḍ, inna-yas: "Ussan-ayi atan yuli l'euro ɣer tqacuct." Wayeḍ-nni imir imseḥ udem-is s ifassen-is, inna-yas: "Amin." Deg tmurt n Leqbayel, tameṭṭut mi ara teččeḥ illi-s, lḥaǧa tamezwarut ad testeqsi, teqqar-as: "Anaɣ tewwiḍ-d meqqar ddheb-im?" Ad s-tiniḍ tefka illi-s i umakur. Yiwen d afellaḥ meskin ur iɣri ara, deg leɛmer-is ur ikcim lakul. D acu kan, ittnadi amek ara yissin, tiswiɛin isnulfay-d ɛad tussna sɣur-s. Yiwet n tikkelt deg tejmaɛt issawel-d. Inna-yas: "Tɛelmem belli isem n Adem d Ḥewwa usan-d deg tmaziɣt, deg teqbaylit?" Nnan-as: "Amek akka?" Inna-yas: "Adem s teqbaylit 100%." Inna-yas: "Asmi yebɣa Rebbi sebḥanu ad d-ixleq Adem, inna-yasen i lmalayka: mkul akal ddmet-d kra. Ddem, ddem, ddem." Inna-yas: "Isemma-yas imir Adem." Nnan-as: "I Ḥewwa amek?" Inna-yas: "Yemma-tneɣ Ḥewwa akken tɛelmem, ixleq-itt Rebbi deg uberḍi n Sidna Adem. Ihi mi tt-id-ikkes deg uberḍi-ines, ittwaqraḥ, iɛeyyeḍ, inna-yas: Aḥ, wah! D tayi i d ssebba semman-as Ḥewwa." Nnan-as: "Isem utruli tenniḍ-d daɣen yusa-d deg tmaziɣt, amek?" Inna-yas: "Atruli tɛelmem belli isɛa snat n tewwura, yiwet tessalay, yiwet tesṭaray." Inna-yas: "Ali, ṭer, ali, ṭer, ali, semman-as imir truli." Imi ara nettferrij akka lfilm neɣ lmuselsel, ulac d acu i yettɣiḍen annect mi ara d-ṣewwren deg ṭṭabla kul lxir irsa-d lmakla, umbeɛd ad d-bdun lemɛun d lmacakil, wa ad kkren ad ǧǧen akk lxir-nni akken ur t-tetten ara. Yiwen wergaz icetka-yas-d i umeddakel-is, inna-yas: "Ay ameddakel, ur tteffreɣ ara fell-ak." Inna-yas: "Wellah ar sɛiɣ tameṭṭut ḥeṣleɣ zzi-s. Iles-is d ijenwiyen ur yi-tefki ara akk lehna." Inna-yas umeddakel-is, inna-yas: "Rji, semmeḥ-iyi ay ameddakel, uma d kečči ahat ur tettaǧǧaḍ ara deg tama-k, lawed ula d nettat teḥwaǧ awal lɛali. Jerreb-itt leɛca-yi mi ara k-tessers imensi ad teččeḍ, cekker-as-d lmakla-nni ad teẓreḍ amek ara tenbeddal." Inna-yas: "Wellah ar d awal-ik, alma jerrbeɣ-tt." Ihi leɛca-nni iwweḍ ɣer uxxam, tessers-as-d tmeṭṭut-is lɛic, akken i yeɛreḍ taɣenǧayt tamezwarut kan, inna-yas: "Ma ca Allah, deg leɛmer-iw ur ččiɣ lɛic d abninan am ass-ayi." Tameṭṭut-is imir tecɛel-d allen-is ɣer ɣur-s, tebberber-d fell-as. Tenna-yas: "Akka a yiwen uxabit, ah? Deg wayen iɛeddan uma yiwen wass ur cfiɣ tcekkreḍ-d lɛic-iw. Lemmi tɛerḍeḍ lɛic n tǧaret-iw tceyyeɛ-iyi-t-id zgellina, teɛjeb-ak." Terẓa taṭebsit f uqerruy-is. Yiwen n jjan ẓran-t-id deg uxxam ittsudun lḥiḍ. Nnan-as: "D acu i k-yuɣen akka? Iwacu i tettsuduneḍ lḥiḍ?" Nni-as: "Awa, d dadda i d-iluɛan deg tilifu, yenna-d ttsellim f uxxam." Tlata medden ur nesteqsay ara. Ur steqsay ara tameṭṭut f leɛmer-is, ur steqsay ara axeddam f tcehrit-is, ur steqsay ara anelmad f lamwayan-is, ur steqsay ara anelmad f lamwayan-is, ur steqsay ara anelmad f lamwayan-is. Ma ur teslim ara daɣen, ad wen-d-ɛiwdeɣ. Yiwen umecḥaḥ ixeṭṭeb taqcict. Lmi ɛeddan kra wussan, mxalafen f kra n temsal, ixemmem, ixemmem, iɛedda idisidi-d ad tt-iǧǧ ad ibeṭṭel lexṭubiya-nni. Yenna-yas: "Icaṭ nekk did-m, lexṭubiya-nni tebṭel, err-iyi-d taxatemt-nni m-d-ɛelleɣ akken n ddheb." Mbeɛd taqcict-nni tzad deg lmizan, tuɣal d tabubult, ur tezmir ara ad tekkes taxatemt-nni. Yenna-yas: "Aɣ-tt dayen ad tt-nǧeɛl am akken ur nenni kra, sameḥ-iyi." Myuqqalen mbeɛd ur tt-iǧǧa ara.